Akiaria ndene ya kanisa imwe nteere cia Kiambu, Rigathi Gachagua neethirite akiuria Akenya bethirwe bagiita na mbere na gwika thiiri amwe na kinya kurombera rais nikenda ombana kiri utongereria bwawe. Nawe Rais Ruto akiaria kiri kanisene imwe nteere cia Uasin Gishu neethirite akiuga fertilizer nandi twikinyirira mweri jwa Disemba, Akenya bonthe bakethirwa bakiamukira fertilizer iji na iria ikethirwa iking'ana kiri imera bionthe. Kagitene o kau neethiritwe akiongerera asiasa betaga kanisene kinya bo gucwa Murungu na ti gwikia siasa, no ndi oritie nabo Akenya bete na mbere na kwithirwa bagiciandikithia kiri mutaratara jwa ugima jwa SHA. Akiaria kanisene imwe nteere cia Kiambu, Rigathi Gachagua nooritie Akenya bete na mbere gwika thiiri na kinya kurombera Rais William Ruto, akiuga Akenya ibakuinyirika bunene ni urii bwa ugoti. We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Doctor William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses. Nawe Rais Ruto kiri kanisene ingi kauntine ya Uasin Gishu niaugite asiasa batitaga kanisene gwikia siasa, no indi ni gucwa uturo bwa Kenya na Kenya. We don't come to church to do or to look for politics. Sisi tunaelewa mahali ya kutafutana na masiasa na makura. Tunajua mahali ya kwenda kutafuta hiyo maneno. Tukikuja kanisani, tunakuja kwa sababu tuko na mpango ya kwenda mbinguni. Yes. And we are very unapologetic about our faith in God. And we are not in church to look for fame or to look for votes. We come to church because we are Christians, we believe in God, and in any case, the Constitution of Kenya, the first chapter, says, "God of all creations." Kagitene o kau, naugite nandi mboleo yonthe ikethirwa igukinya Kenya mweri jwa Disemba, iria ikang'ana imera bionthe. Mwaka uliopita karibu tupate matatizo kidogo kwa sababu vita ya Ukraine na kule kwingine ilichelewesha mambo yetu ya mbolea. Mbolea ilikuwa inafika February. Lakini mwaka huu tumekamilisha procurement wiki mbili zilizopita. Kufika Disemba, tutakuwa na mbolea ya msimu ujao yote katika taifa letu. Ni arikiritie na kuuria Akenya bete na mbere guciandikithia na mutaratara jwa ugima bwa SHA nikenda thirikari yumba kubangania utungata. Mimi nataka niulize kila Mkenya, kila Mkenya ujisajili, kwa sababu ukishajisajili, sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na data ya kupanga vile tutadeliver mambo ya afya kwa Wakenya. Kila mmoja wetu lazima ujisajili, na kujisajili ni bure. Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho.